Hi GD. So this is kind of a small surprise for you. I don't know, you want to take it as a wedding gift, a friendship gift, anything that you like. तेरी मेरी तेरी मेरी कहानी एक दास्तां नई पुरानी चोरी चोरी ये कहानी चली है ठहरी थी जो तेरे आ जाने तक तेरी मेरी तेरी मेरी कहानी एक दास्तां नई पुरानी Our journey, when we met for the first time, you being a classmate, sitting behind my bench and just doing those Raz, Sanjana. So, starting from there to the different phases of relations we've seen, to being the flirt partners, to being best mates, then you disappearing for some time and then coming back to touch. चिपक चिपक के चलती है कभी कभी तो राहें जुड़े जुड़े कुछ ऐसे कि लगा हम जैसे गाँव डबल डबल होती थी जो कभी कभी तकलीफें किसी किसी में चलने से हुई हादसे कम और तेरा मेरा मेरा तेरा तेरा मेरा मेरा तेरा किस्सा रंगी कभी कभी चलती है कभी कभी रुकती कहानी बेढंगी कश्मीर में तू कन्याकुमारी नॉर्थ साउथ की मिट गई देखो दूरी ही सारी कश्मीर तू मैं कन्याकुमारी 50-50 हर सिचुएशन में हिस्सेदारी You have been my best friend for life, and now we are soulmates. It's a different feeling. थमी थमी सी सांसें जीने लगी है तुमसे जो मिल गई असर ये कैसा तेरी चाहत का है मुझ पे हो गया जर्रा जर्रा मेरे दिल का अब तुझ में ही खो गया मेहर वाला वो रब बरसा है जब से तू है मिल गया तुझको पाके ऐसा लागे कि खुद से हूँ मिल गया ये रंग जो लाग्यो रे ये रंग जो लाग्यो रे ये रंग जो लाग्यो रे लाग्यो के रंग जो लाग्यो रे के रंग जो लाग्यो रे के रंग जो लाग्यो रे के तारो It is kind of a very nice feeling, and to enter your family, mom, dad, being the most supportive parents I've ever seen, of course, after my parents.
have written my 7 vows for you. Okay, and as the sun smiles today on us, the most important day of our life when we are getting married, and from best friends turning to husband and wife. This is something that I have written, and I promise to do. दिन शगना दा चढ़िया आओ सखियो नी वेड़ा सजिया हाँ मेरा सजना मिलिया सजना मिलन वधाइयां नी सजन डोली लेके आना नी वेड़ा सजिया I choose you to be no other than yourself, loving what I know of you and trusting what you will become. मेरा सजना मिलिया सजना मिलिया I take you to be my best friend, my faithful partner, and my only true love. I promise to encourage and inspire you, and to love you truly through good and bad times. I will forever be there to laugh with you and to comfort you in the times of sorrow and struggle, in sickness and in good health. दिन शगना दा चढ़िया आओ सखियो नी वेड़ा सजिया हाँ हाँ मेरा सजना मिलिया सजना I promise to value our differences as much as our similarities and create a bond for eternity. लेके आना नी I will respect and honor you always and in all ways. I promise to respect and love your parents and friends to no less than mine. I vow to be with you forever and grab that butt even when you're old and wrinkly. टोलना वे रंजन माही टोलना वे हीर जोगनी टोलना वे तू मेरा नसीबा टोलना वे मैं जुगनी तेरी टोलना जावा ना मैं बिन शहनाइया सतरंगी रुबाइया सुना जा तू अर जाइया जावा ना मैं बिन शहनाइया सतरंगी रुबाइया सुना जा तू अर जाइया शामिया ना सजावा डोली लेके मैं आवा आतिशबाजी करा के तेनू लेके मैं जावा I have called you my life partner, my significant other, my long-time companion, my lover. Now I vow to love you always as my lawfully wedded husband. Hi, Nisha. How are you? Finally, the day has come. You know, seriously, हम लोग जो जुलाई 1 में मिले, उसके बाद जो टेंशन में थे, उसके बाद हमारे कितने सारे एनिवर्सरीज है, अभी डेट भी याद रखनी मुश्किल है, बट डेफिनेटली मैं याद रखूँगा तुझसे अच्छा, वो तो फॉर श्योर. बट ऑनेस्टली आई विल से कि आई हैव सक्सीडेड इन माई मास्टर प्लान. 12 साल का मास्टर प्लान लगा मुझे तुझे पटाने के लिए, बट येस इवेंचुअली आई हैव सक्सीडेड इन दैट. यार ऑनेस्टली मजाक कर रहा हूँ, कुछ ऐसा प्लान नहीं था, भड़क मत. नहीं तो जोर जोर से चिल्लाती फिरेगी कि हाँ हाँ मैंने बोला था करके. बट नहीं, बट ऑनेस्टली आई एम रियली हैप्पी एंड आई डोंट नो, आई मीन when it comes to you, I feel I'm blessed. I'm happy that I've found you. I found the ultimate in you. I just want to say that I'll be with you always, no matter what. हाँ, थोड़ा तेरे को झेलना पड़ेगा मुझे, तेरा टेंशन और तेरा इरिटेटिवनेस और
you know, छोटा छोटा सा बात है, but ठीक है, I'll manage. But नहीं, nevertheless, I want you and me to be very happy throughout your life. I just want to say that I love you, baby. I'll always do that. Bye. Mwah. Cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart. Cause you're a sky full of stars. Cause you light up the park. I don't care, go on and tear me apart. I don't care if you do. Cause in the sky full of stars, I think I saw you. I think you've seen her through the ups and downs, but I really thank you for accepting her, and I really thank Nisha for selecting you. I think that's a bigger thanks than like you accepting her. Yeah, I think you both make a beautiful pair, and God bless you, and you may have a very happy life ahead. बारी बरसी खटन गया सी खट के ले आंधी कौन दूल्हे का ताया ट्विस्ट करी माय पेट हो मोटी तोन बारी बरसी खटन गया सी खट के ले आंधा खजूर दुल्हन की ताई बोल्ड बड़ी चैलेंज करे मंजूर कि मैं फलता सकती थी नचे ताया
I think this is the best part of my life. Looking forward to our life ahead, I don't want things to change between us. Let's just be the best friends we have always been. I'm sure things would be a little different, but let's keep the base strong and be the best friends, share everything with each other, and I promise to be with you forever. And today is our turn. Days like these lead to nights like this, lead to love like ours. You light the spark in my bonfire heart. People like us, we don't need that much. Just someone that starts the spark in our bonfire hearts. I wouldn't find a better partner, for sure. And Nisha, just want to say one thing for the rest of my life, that I love you and I'll keep loving you like this. Thank you. People like us, we don't need that much. Just someone that starts the spark in our bonfire heart.